Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel saya, Bogor Ringkol. Malam ini kita mau mencari suara-suara yang keluar dari pohon nangka. Kelihatan mistis, mitos apa memang mistis? Saya tepat malam ini di rumah lama yang tak berpenghuni. Coba lihat ke dalam. Tampak barang-barang yang sudah lama ditinggal, tak berpenghuni. Ini barang-barang lama. Coba kita lihat. Ini di depan rumah yang tak berpenghuni ada suara-suara yang dari nangka. Coba kita lihat. Apakah sebenarnya yang suara-suara yang di sini kita lihat memang ini pohon ternyata kalau didekati suaranya agak menjauh. Apakah ini bunga nangka ataukah memang suara belalang yang bersembunyi di sini? Memang suaranya agak aneh. Ini kalau didekati kita pakai cahaya. Katanya dulu yang bersuara ini bunga nangka. Kita lihat. Ternyata tidak menemukan juga. Memang aneh, asli aneh. Itu suaranya agak menjauh, kelihatannya mistis juga ini. Coba kita lihat yang di sebelah barat. Ini kebun suung, kebun yang enggak ada tanamannya, enggak ditanami. Kalau di sini identik enggak ada suara-suara. Cuma di sekitar pohon nangka ini. Oke, itu aja. Memang aneh, suara-suara itu aneh. Itu aja dari kami, channel saya Bogor Ringkol. Tolong dulu subscribe channel saya Bogor Ringkol, like, komen, subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.